Cantik kali ya. Tongkang ya. Huh? Cantik ya. Tapi penontonnya pasti Pas lah. ya. Semua mesin semua udah masuk. Tadi salah waktu apa nggak ada yang tahan balonnya. Ini orang scaffolding fit turun. Jadi menarik tadi. Dia udah kejepit di rekam terus. Ini pegang kau berdiri ya bro. Nah, ini Master Tomo, master pembuat kapalnya nih. Ini Mas Tomo.